Reka ndabakengurukira inshuti banywanyi bacu mwebwe mutwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini, namwe mutwumviriza muherereye irya nino mu makungu yose agiye atandukanye azengurutse igihugu cacu ciza c'u Burundi, namwe mutwumviriza muherereye ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ahantu hose hatandukanye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Reka turabahikaze idonido y'amakuru twobateguriye kuri uyu munsi, turi ku itariki ya 22 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024, nk'uko tugenda twumviriza ibiganiro bigenda bitambutswa kuri imbonesha kure yacu kandi ari nayo yanyu, imbonesha kure imwe rudende nyene igenda itohoza amakuru ikabibashitsako, namwe mugaca muragenda munyoterwa kandi mugasobanukirwa nuko irya nino byoba byifashe, kandi tukagenda tubashitsako amakuru ya politike iriko iragenda yumvirizwa cyane ivugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, tukabamenyesha nuko irya nino muri kiriya gihugu cacu cy'ikinwanyi cya leta iharanira intwari ya Kongo, uko byoba byifashe hagati y'imirwano iriko irahuza igihugu ca Kongo ndetse n'uramuhari wa M23, uko byoba byifashe, uko imirwano yiriwe kandi nuko yoba yaramutse, tukagenda dutohoza tukayabashitsa ko gatanu ko kandi nk'uko tugenda tubimenyeshwa n'abamenyesha amakuru bacu bakorera hirya nino mu karere k'ibiyaga binini, ahantu hose hatandukanye bagenda batohoza amakuru bakayadushitsa ko, natwe tugafata umwanya wo kuyabashitsa ko atosoye ameze neza, namwe mugaca muragenda munyoterwa. Niyo mpamvu tubasabye mwebwe mwaheze gupyonda sabone, namwe mutarapyonda sabone, tubasabye kureba munsi iyi video harimo akantu kameze nk'agakengero gapyonda ko ucuragenda ukurikirana ibiganiro byose bigenda bitambutswa kuri iyi mbonesha kure imwe rudende ibashitsa ko ibiganiro birebana na politike bitosoye kandi bimeze neza, mugaco muragenda musobanukirwa uko byoba byifashe ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi ndetse no mu bindi bihugu by'ibinywanyi uko byoba byifashe ndetse nuko byoba byiriwe. Reka rero mwebwe mukomeza kugenda mubana natwe, mutaza gukora cyane ngo mufunge iyi mbonesha kure yanyu, kugira mukomeze kugenda mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi, isaha ku yindi tugenda tubashitsa ko gatanu ko kandi. Reka rero tudatinze twumvirize idonido mu ngingo nkuru twabateguriye kuri uyu munsi. Turibanda cyane ngaha mu Burundi, ibintu nabwo bimeze neza, ntabwo byifashe neza, abanyagihugu imitima iriko irasimba, irafise ubwoba bwinshi cyane. Ese hobaye iki? Turaza kureba ikena ry'amafaranga riko ragenda rivugwa ngaha mu gisagara cya Bujumbura ryatumye abanyagihugu bose bariko baragenda biyamira. Ese ngaha mu gisagara cyacu byoba byifashe bite? Se biraterwa n'iki? Nabyo turaza kubyumviriza idonido y'amakuru twabateguriye kuri uyu munsi, kandi turozongera turabe ko dutera akajisho ngaha mu gisagara cya Bujumbura hariko haragenda humvikana amajwi menshi agiye atandukanye ariko avuga ko mu gisagara cacu ca Bujumbura hari ikena ry'igitoro, bimwe na bimwe bikaba bitari kuronka amayisansi yo kugira bishitse abagenzi aho bakagombye gushika. Kandi turongera tuvuge ko hano mu gihugu cacu c'u Burundi bitoba byifashe neza mu bisasu biriko biragenda biterwa hirya nino ngaha mu gisagara cya Bujumbura ahantu hose hatandukanye. Nabyo turaza kubyumviriza idonido mu mutekano uriko uragenda wumvirizwa ngaha mu gisagara cya Bujumbura, tugende twubitohoza nk'uko tugenda tubishutsa ko n'abamenyesha amakuru bacu bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini, bakagenda batohoza amakuru bakadushitsa ko gatanu ko kandi. Niyo mpamvu natwe tudakwema gufata umwanya kugira ngo tuyabashitse ko gatanu ko kandi. Reka turagusabe kudafunga imbonesha kure yawe kugira ukomeze kugenda ukurikirana ibimenyesha amakuru byacu tugenda turagushitsa ko umunsi ku munsi. Reka rero tudatinze twongere tubaramutse kandi tujya idonido y'aya makuru twabateguriye, tuyirambura tuyajya
tuyava imuzi tukayababwira atosoye kandi arambuye ameze neza. Reka dutange ikena ry'amafaranga mvamakungu riko ragenda rivugwa ngaha mu gisagara cya Bujumbura, cyane cyane mu gihugu hose, ahantu hose irya nino, ahantu hose hatandukanye, ariko haravugwa ko ngaha mu gihugu cyacu hari ikena ry'amafaranga mvungu. Ibi ngibi birategwa ko Evariste Ndayishimiye ariko arashinjwa ko ngaha atari ko aremerera cyangwa ngo ashake ibihugu byoba birazana imari cyangwa aya mafaranga ngo yongere alonke cyangwa aboneke ngaha mu gihugu cyacu, kugira ngo abadandaza bongere baronke amafaranga yo kujya ngo bongere baronke amafaranga mvamakungu y'amadolari, kugira bongere bajye kurangura ibidandazwa byongere bishike ngaha mu gisagara cya Bujumbura, cyane cyane hose ahantu hirya no hino ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Kandi iri kena ry'amafaranga mvamakungu ririko rirateza inzara ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ariko abayobozi bamwe na bamwe bakagenda babyirengagiza. Ibingibi biriko birashinjwa ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye ko buriko buragenda bwirengagizwa ko ngaha mu gihugu cyacu, ariko haravugwa ko harimo inzara kandi iriko irategwa n'ifaranga, iriko irategwa n'ikena ry'ifaranga mvamakungu, ko ibidandazwa bitagishika ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kandi ko hagagirwa inama ko yakagombye gushaka amakungu amwe namwe yo kongera agatera inkunga igihugu cyacu cy'u Burundi kugira amadolari yongera ashike ngaha mu Burundi, abadandaza bongere baronke amafaranga yo kujya kurangura ibidandazwa ngo byongere bishike ngaha mu Burundi. Haraheze ko inama nyinshi ziriko zirakogwa ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, zigenda zivuga cyane ko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ibintu ko bigenda bidogera bitejwe n'iki kibazo cy'ifaranga mvamakungu ko rigenda rikena, kandi niryongere kuronka ku buryo bwiza cyane ngo ryongere riboneke ngaha mu gihugu cyacu nk'uko kera ryaronkaga ngaha, abantu bakarironka ku buryo bwiza kandi bworoshye, ngo babone uko bojya kurangura ibidandaza ngo bongere baze badandaze ngaha mu gihugu cyacu, bongere baronke amafaranga kugira ibintu byoce bice biragenda byoroha ngaha, abaturage bongere basimbe babone umunezero, akanyamuneza kongere kaboneke ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Haraheze ko rero abamenyesha makuru ndetse n'imenyesha makuru bigiye bitandukanye biriko baragenda byandika bivuga ko ibi byose biriko birategwa n'ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye, ariko aragenda yirengagiza akanabishyiraho umutima ngo ashake amakungu yo kongera agashitsa ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, amafaranga mvamakungu yongere alonke ko, ariko aragenda byirengagiza. Kandi abanyagihugu nabo barafise ubwoba bwinshi cyane ko ibingibi byazatuma igihugu gicena, ndetse bigatuma byateza ikibazo ntabwo bakironka amafunguro cyangwa ngo baronke ibyo kurya cyangwa ngo baronke akazi kugira bongere bashikirwe n'amafaranga, kugira ngo ubuzima bwabo buce bugenda neza nk'uko byoheze mu buzima bwa kera. Ngaha rero abarundi bariko mu bindi bihugu bahonze igihugu cy'u Burundi bariko baragenda babigisha babwira ko bakongera bagataha bagashika ngaha mu gihugu cyacu, kandi ibingibi bikaba ari muri bimwe mu bari hirya no hino mu Barundi baheze kuba ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, bariko barashinja Evariste Ndayishimiye ko nabo baba bafise uruhare rwo kugira ngo batahe bongere bafatanye na Evariste Ndayishimiye perezida w'igihugu cyacu cy'u Burundi, bafatanye kugira baronke cyangwa bashakishe amakungu yo kongera agatera igihugu cyacu, igihugu cyacu cy'u Burundi akagitera inkunga yo kongera gushaka amafaranga mvamakungu yongere ashikirwe ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Haraheze ko abamenyesha makuru cyangwa iyindi migwi iriko idaharanira uburenganzira bwa leta cyangwa ngo ivuge rumwe na leta iriko ragenda ishinja Evariste Ndayishimiye ko ari wateye ibi byose kugira aya mafaranga mvamakungu cyangwa ubukene buriko bwugarije iki gihugu cyacu cy'u Burundi, ariko aragenda bwirengagiza. Kandi ibingibi abikemuye byo kongera bigasubira mu maguru mashya, igihugu kikongera kigatunga kigatera
kigatendamara kigatengemara kikongera kigashikirwa n'amafaranga menshi, abanyagihugu bakongera bagashikirwa n'amafaranga menshi bakabaho nko mu buzima bwaheze bwa kera bari babayeho. Reka rero tudatinze twongere turabe ko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi hariko haravugwa ikibazo cy'ikena ry'igitoro. Ibi ngibi turabijyanira hamwe cyane birahura cyane n'ibi twaheze tuvuga ko iri kena ry'igitoro biriko birategwa ko amafaranga mvamakungu nayo atakironka ngaha bitewe nuko ata muntu uriko urashaka amakungu ngo yongere adutere inkunga twongere turonke amafaranga mvamakungu. Reka rero twovuge idonido cyangwa turambure aya makuru y'ikena ry'igitoro se byo biterwa n'iki ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Haraheze ko ibimenyesha makuru ndetse n'abamenyesha makuru bagiye batandukanye bariko baragenda bandika inkuru zigiye zitandukanye ziriko ziragenda zivuga ko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi hariko haravugwa ibibazo by'ikena ry'igitoro, ko imodokari zimwe zitakibona igitoro gihagije kugira zishitse abagenzi bariko bashaka gushika aho bakagombye gushikirwa. Abanyagihugu benshi bariko baragenda biyamira bavuga ko ibingibi bitaheze kubaho ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ahubwo batazi ibiriko birajya mbere. Imitima iriko irasimba ko ibingibi biriko biragenda bituma badashikirwa n'imbona kazoza yo mu mwaka wa 2024 mu mwaka wa 2026. Ibingibi biko biragenda bidindiza iterambere ry'igihugu cyacu cy'u Burundi, ko imirimo imwe n'imwe iriko iragenda isubira inyuma bitewe n'iricena ry'igitoro riko ragenda rivugwa ngaha mu Burundi, cyane mu gisagara ca Bujumbura. Ibingibi bakaba bariko baragenda bakora amatohoza bagaca baratasura neza bakabona biriko birategwa n'ikena ry'ifaranga mvamakungu nk'uko twakomeje kugenda tubivuga. Rero Evariste Ndayishimiye, perezida w'igihugu cyacu cy'u Burundi, bariko baragenda bamusaba ko yashakisha ibisubizo by'ibibazo byugarije igihugu cyacu cy'u Burundi kugira ngo igitoro cyongere gishike ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kandi imodokari zimwe na zimwe zongere zironke uburyo zoshitsa abagenzi bamwe na bamwe aho bakagombye gushika ku gihe, kandi ntibitume akazi kabo gapfa cyangwa ngo bakererwe ku buzi bwabo nk'uko tugenda tubyumviriza. Haraheze ko rero ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi bariko baragenda bavuga ko ibingibi biriko biratuma akazi gapfapfana kandi kagasubira inyuma, cyane ku bakozi bagenda bakorera ku bakozi bafite ubuzi bwa leta, ko bashika ku buzi bakerewe kandi bakagenda bakora ku buryo butemewe n'amategeko, ko leta iriko iragenda ishakisha uburyo yokemura kino kibazo kandi igashyiraho n'amategeko agiye agenga bano bakozi. Ariko ni hanyuma ko abakozi bamwe na bamwe bagenda bifashisha ko babuze imodokari zibashitsa ku kazi ku gihe gikwiye, kandi ngo bakore akazi nk'uko bikwiye, bakarya aho bakagombye gufatira imodokari bakazibura kubera ko zabuze igitoro. Reka inama zimwe na zimwe ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ziriko ziratendana zivuga kuri iki kibazo, uko zakongera zigashaka uburyo zocemura cyangwa bakongera bagashakisha igisubizo cy'ikibazo cyugarije igihugu cyacu cy'u Burundi, bakongera bakarongerwa n'igitoro gihagije ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Evariste Ndayishimiye rero abayobozi benshi bagiye batandukanye barongoye bafatanya na Evariste Ndayishimiye mu kurongora kino gihugu cyacu cy'u Burundi, bacu bagenda bamudika ko haba hariho kwirengagizwa ko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi hariko haraba ibibazo bigiye bitandukanye kandi byugarije igihugu cyacu cy'u Burundi, byo bituma abanyagihugu benshi bakina bagasubira inyuma. Ibingibi bigatuma n'igihugu cyacu cy'u Burundi cyoba cyakugarizwa n'ibibazo bigiye bitandukanye, bigatuma igihugu cyacu cy'u Burundi gikena. Ahangaha rero
abayobozi bamwe na bamwe basaba Evariste Ndayishimiye perezida wacu ko yashaka igisubizo kibazo cy'abanyagihugu uko bagenda batera akamo hirya no hino bakongera bagashikirwa n'igitoro bakajya bashika ku buzi bakabukora nta nkomyi ziriwe zibaho cyangwa nta bibazo byongeye kubashikaho bitewe n'iri kena cyangwa kubura kw'igitoro ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kandi tongere dutere akajisho ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Ibintu byaradogereye birakaze mu gisagara cya Bujumbura, cyane cyane umutekano ntabwo umeze neza nk'uko tugenda tubyumviriza cyane nga mu gisagara cya Bujumbura. Abamenyesha amakuru bacu bahakorera bacu baragenda batohoza amakuru agiye atandukanye bakadushitsa ko natwe tugafata umwanya wo kubashitsa ku gatanu kandi niyo mpamvu natwe dufashe umwanya wo kubashitsa ko iyi nkuru ibabaje kandi tuba abanyagihugu bariko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi bariko baragenda basimba umutima, rafise ubwoba bwinshi cyane. Ese byo babiterwa n'igireka nabyo tubirambure tubabwire ido nido mu ngingo nkuru twabateguriye kuri uyu munsi. Muri iyi ngingo muri aya makuru twabateguriye, reka twongere twibande cyane kuri aya makuru ku bisasu by'ibinezwano biri ko biraterwa ngaha mu gisagara cya Bujumbura hirya no hino ahantu hose hatandukanye, biratuma abanyagihugu benshi basimba umutima kandi barafise ubwoba ko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi hoba hagiye gushika intambara nk'iyo iri kubera mu gihugu cya Kongo, iri kuragenda ihuza n'umuhari wa M23. Abanyagihugu barafise ubwoba ko rero bakongera bakagisubira mu ntambara nk'uko byagiye bigenda mu myaka yashize, hashinzwe hisunzwe ko ngaha mu gisagara cya Bujumbura haheze guterwa ibisasu nezwantoki ahantu hirya hatandukanye. Abapolisi bakorera ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, cyane cyane mu gisagara cya Bujumbura, bagaca barafata umwanya wo kurasa hejuru kugira abanyagihugu bace barasimba umutima bahunge, kugira ngo bace baragenda barinda umutekano w'abanyagihugu bagiye batandukanye, kugira babarinde ntihagire umwe uhasiga ubuzima. Ibingibi byorobaye ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi rero, maze abantu batazwi baratera ibisasu nezwantoki ngaha mu gisagara cya Bujumbura, hanyuma ko abapolisi baraca barashika ngaha baca baratabara barasa hejuru, abanyagihugu benshi baca baragenda bakwira imishwaro bajya hirya no hino basimba umutima, bajya mu mazu yabo. Hanyuma polisi ikora akazi kayo, hanyuma igenda irinda abanyagihugu, ariko nta n'umwe woba warahasize ubuzima. Ni hanyuma ko abantu batazwi bateye ibyo bisasu, haragenda havugwa ko ibi bisasu byoba byaratewe n'abantu baturutse mu muhari wa Red Tabara utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye. Ni hanyuma ko Evariste Ndayishimiye aciye aravuga ko uyu muhari wa Red Tabara ariko uragenda uterwa n'inkunga n'igihugu kinywanyi cyacyo cy'u Rwanda, ariko Evariste Ndayishimiye inama kuri yo abifiteho. Ni hanyuma ko Evariste Ndayishimiye hanyuma y'imirwano cyangwa intambara iri kurahuza igihugu cya Kongo ndetse n'umuhari wa M23, intambara iri kurahuza ibyo M23 ndetse na Kongo itameze neza. Evariste Ndayishimiye yaciye avuga ko yoba agiye gufasha urubyiruko rwoba rurashaka guhirika cyangwa kuvanaho ubutegetsi bw'u Rwanda. Ni hanyuma ko ibyo ngibyo amaze kubivuga, abanyagihugu benshi baciye bavuga ko Evariste Ndayishimiye yoba yarafashe umwanzuro utameze neza, yaba yarahubutse, ndetse n'abanyepolitiki bari hirya no hino bagaca baragenda bavuga ko Evariste Ndayishimiye ibyo yaba ari kuvuga bitoshoboka. Ni hanyuma ko rero aciye n'uyu munsi avuga ko uyu muhari wa Red Tabara woba uri ko uragenda ufashwa na perezida w'igihugu cy'u Rwanda. Ni hanyuma ko rero ibi ngibi biri ko biragenda bitera abanyagihugu benshi gusimba umutima, avuga ko intambara yoba igiye kuba, kuko abanyagihugu bakorera hanze cyangwa bahunze igihugu nabo boba bashaka kuza mu gihugu
cyabo cyane cyane Agathon Rwasa agenda asaba Evariste Ndayishimiye ko bokongera bakemera abarundi baba hanze y'igihugu cabo bakongera bagashika ngaha bagataha mu gihugu cabo c'u Burundi. Ariko Evariste Ndayishimiye ibi byose ntago yoba abifata neza cyane ngo abyumve neza ngo abitekereze. Rero Evariste Ndayishimiye agenda avuga ko u Rwanda ibi ngibi byo babirubyihisha inyuma mu kugenda rushyigikira uriya muhari wa Red Tabara, ni hanyuma ko batavuga rumwe ko woba umuhari wa Red Tabara woba uriko urashaka guhungabanya umutekano w'igihugu cacu c'u Burundi. Ni hanyuma ko rero mu gihugu cacu c'u Burundi hariko haragenda hategurwa amatora azoba mu igihumbi kimwe 2025 ariko arategurwa mu 2025 nga mu gihugu cacu c'u Burundi azoshika mu mwaka utaha. Niko inayo mpamvu tugenda dutohoza tukabona ko ibi byose byoba bifitanye isano ko umutekano kuba utangiye guhungabana nga mu gisagara ca Bujumbura cyane mu gihugu cose hoba hariko haragira ngo basenye cyangwa bahungabanya umutekano kugira amatora atazogenda neza. Ni hanyuma ko rero Evariste Ndayishimiye yaciye afata umwanzuro w'uko hokazwa umutekano nga mu gihugu cacu c'u Burundi kugira ari amatora ariko arategurwa mu 2025 azogende neza kandi abanyagihugu bazoyitorere umuyobozi uzogira icyo ubagezaho mu iterambere ndetse no mu bindi byose. Rero Evariste Ndayishimiye nk'uko agenda bitangariza ibimenyesha amakuru bigiye bitandukanye avuga ko umuhari wa Red Tabara woba ugenda ufatanya n'igihugu cy'u Rwanda, ko woba uriko uragenda uterwa inkunga n'igihugu cy'u Rwanda, nk'uko ibingibi agenda avuga ko ashaka no gufasha urubyiruko. Ni hanyuma ko ngaho mu gihugu cyacu cy'u Burundi haheze gushika umuhari wa FDLR uvuye mu gihugu ca Congo. Uyu muhari wa FDLR waheze mu Rwanda usiga ukoze jenoside wishe abatutsi benshi, abanyarwanda benshi b'abatutsi. Hanyuma ubonye kukoza amarorerwa ubutegetsi buri ko barayobora igihugu cy'u Rwanda bushitse mu gihugu cyabwo, uyu muhari wa FDLR urasimba umutima uhungira mu gihugu ca Congo. Ugezeyo ibintu ntabwo byakomeje kugenda neza, wateje umutekano muke mu karere k'ibiyaga binini, ko ubutegetsi bw'u Rwanda bwakomeje kugenda burega ubutegetsi bwa Congo ko bwoba bucumbikiye abantu b'inkozi basize bakoze jenoside mu gihugu cyabo cy'u Rwanda mu 1994. Hanyuma iyo butegetsi bwa Congo bukomeza buragenda bubyirengagiza. Ni hanyuma ko ubu ngubu byatumye n'intambara iri kuragenda ihuza M23 n'igihugu ca Congo igenda ikomera. Ni hanyuma ko bagenda abo bayobozi Evariste Ndayishimiye ndetse na Tshisekedi Tshilombo avuga ko uyu muhari wa M23 uriko uragenda ufashwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ni hanyuma ko abo bayobozi bose baciye baragira umujinya mwinshi bashaka kuzajya gusenya ubutegetsi buriko buyobora igihugu cy'u Rwanda, ariko ibyo byose ntago byabagendekeye neza. Ni hanyuma ko rero Evariste Ndayishimiye hanyuma yuko atangaje ko ashaka kuzafasha urubyiruko azifashije mu kujya gusenya ubutegetsi buriko burayobora igihugu cy'u Rwanda. FDLR riheze gushika ngaha mu gisagara cya Bujumbura, abantu benshi bakaca baragenda basimba umutima. Hanyuma ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi haheze guterwa ibyo bisasu, FDLR ishitse ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ko hoba hariko haragenda hakorwa amatohoza ko ibingibi byaba bifitanye isano, ko Red Tabara yoba nayo yaraciye isimba umutima ishaka kugenda
gusenya umutekano mu maguru make. Ni hanyuma ko abamenyesha amakuru bariko baragenda badukorera inkuru irebana n'ibi ngibi tukazabibashitsa ko ku munsi ukurikiyeho. Turagusabe rero utazafunga imbonesha kureba kugira ngo aya makuru yandi atazogucika. Reka rero tubanyuremo mu ngingo z'ingenzi nk'uko twakomeje kugenda tuzibanitsaho ido n'ido mu ngingo nkuru twagiye dutohoza tuzishyikirijwe ko n'abamenyesha amakuru bakorera hirya no hino mu karere k'ibiyaga binini. Twaciye turavuga ko nga mu gisagara cyacu ca Bujumbura cyane cyane mu gihugu cyacu hose ahantu hirya no hino ahantu hose hagiye hatandukanye mu makomini, mu mitumba ndetse no mu makaritsiye ko hariko haragenda havugwa ko ifaranga mvamakungu ryongera rikaba ikibazo ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Ndetse turongera tureba ido n'indo mu ngingo nkuru twagiye tuvuga ko twavuze ko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi igitoro ari ikibazo, kuronka igitoro kugira ngo abagenzi bamwe na bamwe bashikirwe aho bakagombye gushikirwa, imodokari zishita abagenzi aho bakagombye gushikirwa ko zitakironka igitoro ku gihe gikwiye. Kandi tuvuga ko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi cyane cyane mu gisagara cya Bujumbura haheze guterwa ibisasu ntoki. Ibi ngibi tugakora amatoza tukabona ko byoba byihishe inyuma ndetse haba habifitemo uruhare umuhari wa Red Tabara. Reka rero turakomeze kugenda tubana namwe mu biganiro bigenda bitambutswa kuri imbonesha kure yacu kandi ari na yanyu. Reka turabakingure cyane turabasabe mwebwe mwaheze gupyonda sabari namwe mutarayipyonda. Reka turabasabe kureba munsi video muce muragenda muraca murabona akantu kameze nk'akazogera cyangwa agakengeri turagapyonda ko ucagenda ukurikirana ibiganiro byinshi bigenda bitambutswa kuri imbonesha kure imwe rudende bashitsa ko ibiganiro ndetse n'amakuru ya politike ariko aragenda ivugwa ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ndetse no mu yandi makungu agiye atandukanye zengurutse igihugu cyacu cy'u Burundi. Turagusabe kugira ngo utazajya kure y'imbonesha kure kugira ngo ujye ugenda ukurikirana ibiganiro bigenda bitambutswa kuri imbonesha kure yacu kandi ari na yanyu.